Shwmai a chroeso i'r Newyddion i Ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Newidiadau, changes. Newidiadau. Gorymdaeth, procession. Gorymdaeth. Anferth, huge. Anferth. Cadoediad, ceasefire. Cadoediad. Ymosod, to attack. Ymosod. Rhyddhau, to free. Rhyddhau. Gwistlon, hostages. Gwistlon. Y Cenhedloedd Unedig, the United Nations. Y Cenhedloedd Unedig. Ymyrryd, to intervene. Ymyrryd. Cynnal, to hold. Cynnal. Tirwedd, landscape. Tirwedd. Trawiadol, striking. Trawiadol. Cyfeillgar, friendly. Cyfeillgar. Her, challenge. Her. Cystadleuwyr, competitors. Cystadleuwyr. Arweinwyr, leaders. Arweinwyr. Adroddiad, report. Adroddiad. Cyhoeddi, to publish. Cyhoeddi. Methiant pŵer, power outage. Methiant pŵer. Dargyfeirio, to divert. Dargyfeirio. Bygythiad, threat. Bygythiad. Cadarnhad, confirmation. Cadarnhad. Diogel, safe. Diogel. Rhyddhad, relief. Rhyddhad. Pryder, concern. Pryder. Etholiad, election. Etholiad. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr ail ar 15 o Fawrth. Ar ôl y perfformiad ym mhen campwriaeth y 6 gwlad, mae nifer yn holi beth sydd nesaf i dîm rygbi Cymru ac yn galw am newidiadau mawr i undeb rygbi Cymru. Dathlodd miloedd o bobl yn Iwerddon a ledled y byd ddydd San Padrig. Roedd gorymdaeth fawr yn Nilyn ac yn Chicago cafodd yr afon ei throi yn wyrdd. Dydd Mawrth, y 19 o Fawrth. Yng Ngogledd Cymru, ar draeth y graig ddu, cafodd neges anferth ei hysgrifennu yn y tywod gan fenyw yn ei char. Mae'r neges yn dweud, don't buy a Tesla, ac yn brotest yn erbyn Elon Musk. Gyda'r cadoediad wedi gorffen, ymasododd byddin Israel ar Gaza eto. Dwedodd Netanyahu ei bod yn targedu Hamas achos gwnaethon nhw ddim rhyddhau mwy o wistlon Israelaidd. Mae Hamas wedi gofyn
i'r Cenhedloedd Unedig i ymyrryd. Dydd Mercher, y 4 ar 15 o Fawrth. Ar ôl siarad â Putin y diwrnod cynt, cafodd Trump alwad gyda Zelensky. Dywedodd Trump fod yr alwad wedi mynd yn dda iawn. Bydd rhan o'r Tour de France yn cael ei chynnal yng Nghymru am y tro cyntaf yn 2027. Dywedodd Llywodraeth Cymru ei fod yn hapus iawn, a bydd Cymru, gyda thirweddau trawiadol a phobl gyfeillgar, yn rhoi her fawr i'r cystadleuwyr a chroeso mawr i bawb sy'n dod. Dydd Iau, yr 20 o Fawrth. Ym Mrwsel, roedd cyfarfod rhwng arweinwyr yr Undeb Ewropeaidd i drafod camau nesaf y rhyfel yn Wcrain. Yn y Deyrnas Unedig, roedd cyfarfod gydag arweinwyr milwrol o 20 gwlad i drafod cadw heddwch mewn achos cadoediad. Cafodd adroddiad hapusrwydd y byd 2025 ei gyhoeddi, gyda'r Ffindir yn cael ei henwi fel gwlad mwyaf hapus y byd, gyda Denmarc yn ail a Gwlad yr Iâ yn drydydd. Dydd Gwener, yr 20 o Fawrth. Roedd maes awyr Heathrow ar gau drwy'r dydd oherwydd tân a methiant pŵer yn yr ardal leol. Cafodd teithiau awyr eu canslo, a chafodd llawer ei dargyfeirio i feysydd awyr eraill, gan gynnwys Paris ac Amsterdam. Ar ôl llawer o newyddion am ddyfodol Prifysgol Caerdydd, gyda rhai adrannau dan fygythiad o gau, daeth cadarnhad bydd holl swyddi'r Adran Gymraeg yn ddiogel. Mae hyn yn rhyddhad i lawer o bobl, bod llawer o bryder o hyd am ddyfodol y brifysgol. Dydd Sadwrn, yr 2 ar 20 o Fawrth. Diwrnod da i dîm pêl-droed Cymru. Chwaraeon nhw Kazakhstan yng Nghaerdydd, ac fe enillon nhw 3-1. Daniel James, Ben Davies a Rabi Matondo sgoriodd goliau Cymru. Roedd nifel cynyddol o brotestiadau ar draws Twrci mewn ymateb i arestio Ekrem Imamoglu, Mair Istanbul ac heriwr posibl i'r arlywydd Erdogan yn yr etholiadau nesaf. Heddiw, dydd Sul y 3 ar 20 o Fawrth. Mae prif weinidog newydd Canada, Mark Carney, arweinydd y Blaid Rhyddfrydol, wedi galw am etholiad cynnar. Bydd yr etholiad yn digwydd ar yr 8 ar 20 o Ebrill. Mae'r Blaid Rhyddfrydol wedi gweld cynnydd mewn poblogrwydd yn sgil ei hymateb i fygythiadau Donald Trump. Mae Pab Francis wedi cael ei ryddhau o'r ysbyty ar ôl sawl wythnos o ddioddef o pneumonia. Dywedodd y meddygon fod ei iechyd wedi gwella, ond bydd angen iddo orffwys am o leiaf 2 fis yn y Vatican. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.